Waithou Patki Akoibada Leiba Loupham AMADI Ngayok Farm Kaya Echaona Maram Oiraga Chaona Amang-Ata Thokle ATHUBADA Mari LEINABA SHINGNA MITYENG CHANGDRABADI KHONGJANG CHANGSHILLAGANI HAINA Waithou Patki Akoibada Leiba LOUMI AMADI NGAMI KAYANA PENDABA PHONGDORAKLI Waithou Patki Akoibada Leiba Kulsing Kiam Sifai Haukha Khong Ahanbi Thobal Kunau Jiru Waithou Amadi Tiamgi Loumi Singna Hauzik Oiriba Ichaw Sigi Fibam Yengsiladuna M Bogen Koba Loumi Singi Lujingba Amana Hai Waithou Patki Akoibada Leiriba Loupham Amadi Ngayok Farm Kaya Ising Tumjin Kibadagi Hauzik Loumi Amadi Ngami Singna Mayok Nariba Awa Asi Kutsemgi Ichawna Ohenbani Tasingna Hairabada Ising Tumjin Kraba Loupham Amadi Ngayok Farm Sing Asi Ising Tumjin Farm Thoktabani Maramdi Mahok Sadagi Waithou Patta Tagadaba Ehenba Ising Asi Pat Asigi Nakalda Leiriba Miyamna Girizing Canal Haina Khangnaba Canal Asida Jin Kraba Matung Ningti Kol Canal Fauraga Imphal Turilda Tagadabani Adubu Waithou Kaitel Yoramdaigi Mafam Amada Imphal More Lambi Pakprok Chawthokpagi Thabakta Girizing Canal Asi Funjanbikre Masina Maram Oiraga Ahenba Ising Pumnamak Waithou Patta Tasilakpadagi Kutsemgi Ichaw Thokan Bani. Oiriba Fibam Asigi Matangda Thobal District DC Yauna Mari LEINABA Singta Tha Anirongi Mamangdagi Loumi Singna Girizing Canal Asi Nongna Fatok Pinaba Hairaga Lakhi Laibak Tibadi Ekoigi Wakat Asi Ngasi Fauba Tabidaba Maramna Pat Asigi Akoibada Leiba Loubari Chami Jongarom Amadi Ngayok Farm Kaya Ising Tumjilaga Leire Karigumba Nong Asi Makatana Churaklabadi Atay Lemhoriba Loupham Singsu Ising Tumjin Kragani Maramaduna Numit Nini Humnigi Manungda Girizing Canal Asi Nongna Fatoknaba Tabak Paikatpiu Natrabadi Waithou Patki Akoibada Leiriba Loumi Miyamna Akanba Khongjang Kaya Changshillagani Haina Mahakna Makatana Phongdokhi Thani Mamangdagi Akoina Jarepta Mari LEINABA Authority DC Amadi Kayada Kuchatuna Hajarure Sigi Matang Shingi Hataki Low Mam Sirise Masi Taudrabadi Sunjo Shigani Haidana Akoina Information Mari LEINABA Kayada Koina Pundu Jarure Sigi Matang is the Yarak Matang is the Hoju Power the Low Sugar Sirise Kanana Taita Wegaki Habise Akoi Prajajing is Hunger Kushanga Padaki Akoina City how Yam Tiam the Leiba, Chiru the Leiba, Waithou the Leiba, Pradachi, Waithou Paki, Akoibada Taliba, Masiki, Singji Topum, Kenen chair, Masi Pundan give a chair, Masina Maram Oiraga, Chaona Pada, we Hammer Sing, Amadi Loumi, Low Shiva, Loumi Sing, Leiba Pradaji, Chaona everything is now, Akoi Akanda, KHONGJANG Amaga Luina, CHANGSHILLAGANI, Machine, Nini Humisida, Tapak chair. Chuba Hodragadi, Haiba Kedela, Papa Hodragadi, Akoi Chongjoy Shoidana, Mari LEINABA was Sunata, Koshamo Pajana, Akan by action Loragadi, I said, KHONGJANG Mayam Chancellor.